Punya. Bagusnya mah nyerah aja diri sampean dawala. Tanda tangan yang berarti urusan Ki Lurah Semar rapi. Iya, urusan Semar rapi. Nah, urusan saya ke sono ini berantakan. Nah, hidup mau begini dewa kita, kalau apa yang nggak punya tempat-tempat aja, nggak punya rumah-rumah aja, nggak kemana kali kita nggak punya mobil, nggak punya yang lain. Kalau punya rumah maupun bagus jelek juga ada tempat kita balik. Sekarang tempat saya lagi mau disuruh ditandatanganin, kalau busuran tol mending ada duit yang urus, saya pada senang. Ini mah nggak ada urusan sama usaha yang ada di kayangan jagat Suralaya ada wala. Kalau emang nggak ada urusan, ngapain maksa? Coba datangin dewa ini ke Tegal Karangtumaritis, mau ngebantu bapak saya, mau ngebantu kesusahan saya. Ngapa mas orang ngebantu ini bermaksa? Iya, pada ribut orang mau melayat pada takut. Tiap-tiap maksa juga bareng ada hal-hal yang sesuatu daripada memang harus bangsa untuk menjadi sebab. Jadi hal sesuatu kemungkinan bisa mati diri sampean kalau gak mau tanda tangan di dalam hal ini dawala. Mati mah kita mau ya mati, kita kagak mau ya waktunya mati mah mati. Umur mah penting titipan. Kalau belum waktunya mah susah mau nikah di sana. Kurang ajar diri sampean berani ngebalik-balikin omongan dewa, sebab kalau nggak dibalikin aus. Kok belum dibalikin? Aturan enak jadi kagak enak, coba kalau hitam sebelah. Nah, boro-boro sifatnya makanan apa hitam sebelah mah tukang salon aja si Aceh mukanya hitam sebelah jadi kayak genderuwo. Aceh maksud diri sampean apa dawala begini, jangan lagi sifatnya diri saya apa sekecil-kecilnya semut, kalau kebangetan digigit semut, nginjek semut digigit. Ada guys sekecil-kecilnya kaki mah semut, sekecil-kecilnya kaki semut, kalau kebangetan semut digigit. Semutan yang nginjek siapa? Yang nginjek yang benar aku diri sampean dawala. Mau coba-coba aku punya pengebisa, bukan tiba coba, bisa bukan tiba coba. Wadah dawala. Thank you. Modar. Mundur. Antara Bayu yang mau tahu kemampuan si Dawala. Kalau apa keleh mau baliknya ke walu masa dewa kudu keleh tiba ngelawan si Udel. Batara Bayu di kayangan jagat Suralaya Tomboro sifatnya sejenis Dawala, dewa satu juga gak ada yang berani ngelawan Batara Bayu. Mendingan aku tiup, aku punya angin topan mau dibuang ini si bangsa Semar mau dibawa pada diri aku. Batara Bayu meramalkan dia punya ilmu ajian angin topan. Nyinanda kuma pradep kia kuma aji, Jinanda kuma pradap kia kuma tak aji, kuma tak aji angin topan. Jangan dibilangin man, mau dibuang ini si bangsat udah gareng cepot pada diri aku. Maju deh. Ya pokok. Kan emang tempat sempit. Lari gitu lagi. Kejeblok tembok pisan mah. Iya, reng, ayo reng. Pot. Siapa hajinya mau apa hajinya mau maksa diri kita, jangan. Ada yang kita turutin, kita lawan. Di kayangan tugas aku tukang nyabu tumut. Belum waktunya juga mau dicabut. Tak. Bagai tinggal dikit mau dicabut. Mau dihabisin sama diri aku. Nah, nih Batara Yama tukang nyabut umur, mau tahu kemampuan diri saya. Kesian tukang trompet manu udah langka ya, salah bis nabu itu melembungi gue di rumah masih melembung terus. Iya, masing-masing juga ada pekerjaan, masing-masing ada nasibnya ya man, masing-masing ada bagiannya. Zaman kita masih sekolah, kata teman kita paling lu jadi satpam, nggak mau banget kita. Begitu aja lulus sekolah, coba-coba daftar, lah kagak keterima. Tuh. Ada yang bagiannya jadi mantri, ngasal datang jus, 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 tukang ngejus. Ada yang bagiannya jadi panjang. Kita kudu syukurin apapun yang menjadi tugas diri kita. Ada yang tugasnya jadi supir odong-odong, ada yang tukang nyari ciput. Tuh si Acep maka lagi nggak nabuh, jangan nyamperin ke rumahnya, kita datang aja ke rawa, asalnya ngambang-ngambang udah Acep. Dia kemarin yang kurve, tahu-tahu airnya kering. Si Acep. Lah tahu atuh Cep, air kering jangan nyemplung bae. Emang pikirannya langka. Ada yang jadi petani, ada yang jadi pedagang, emang. Segala sesuatunya masing-masing, kata petani pedagang enak, kata pedagang petani enak, kata petani dokter enak. Masing-masing salah sangka. Hidup bisa bahagia, hidup bisa kerasa enak di alam dunia kalau kita banyak-banyak bersyukur. Bisa cukup hidup kita kalau kita selalu bersyukur. Kalau nggak bersyukur mah jangan lagi nggak kaya, jadi orang kaya udah buat mual ketemu sama bahagia. Lah, kaya jadi pikiran. Coba sekarang maaf ini mas Sule aja, Sule kurang bagaimana kaya, penghasilannya sebulan 2 miliar. Coba sama bini yang dulu ditinggal, sama bini yang sekarang ditinggal. Tiap-tiap begitu harta bukan segala-galanya. Harta bukan jaminan hidup bahagia. Lah pejabat tinggi, gajinya gede, pangkatnya tinggi, entar-entar terjerumus narkoba, entar-entar kegoda sama perempuan, timbang bocah dia nafsu. Tuh, makanya hidup terasa bahagia kalau bisa kita bisa nahan nafsu, bukan nahan nasi. Nasi bulung sih. Pan boro-boro ustad, boro-boro kiai, ibu sinden aja bilang, ibu sinden juga ngajarin nafsu anu mentah kaduhung badan yang bakal jadi ketempuan. Makanya kita kalau misalnya ada lagu teh jangan tibang kita lihat goyangannya, jangan kita lihat kondenya, jangan kita lihat bibirnya, artinya, kata-katanya kayak papacangan ulah jeng-jeng teuing urang kudu eling di dunia urang ngumbara moal langgeng salamina. Artinya di dunia tiba sebentaran, nggak hidup selama-lamanya, suatu saat kita bakal mati. Sinden aja ngajarin. Dah, coba tuh kembang bolet gak ada artinya lu. Coba lu kembang bolet kue saun. Kenal sama lu, buset pakai ada yang ngajakin kenalan, bukan kenal lagi. Di kayangan ini teh kalau nggak salah namanya Batarayama. Syukur. Kenal di mana? Lah saya mah sering lihat YouTube. Pan Batarayama mah biar kayak gini juga di Facebook ada aja. Lah kadang-kadang di Facebook dia nyanyi sedih, kadang-kadang di Facebook tibang dapat ikan kambing dari masjid ke di Facebookin. Iya, lagi belum lebaran aja di Facebook kecap udah ada, bumbu udah komplit, daging nggak belum dapat. Nah, coba itu lah daging belum dapat udah beli kecap. Kalau dapat, kalau kagak itu kecap lagi dijilatin aja mulu. Iya ya lu, ya lu, ya lu. Coba wis bentar dulu. Motong kemarin dalaman kambing nggak mau. Oh, dikasih dalaman kambing. Ucus. Ya namanya ati ampela. Kalau mendingan dalaman sinden. Tahu make ngebanyak. Keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampai pemakai diri sobat. Ayo, tuh pukul tuh tuh tuh. Ntar kalau terus mati, Batarayama tugasnya tukang nyabut umur, nggak mati tukang nyabut umur mah. Kan gua yang nyabut. Buset pakai nyebut gua. Tahan, ayo. Tuh kan kata jangan sombong. Di dunia mah kita nggak boleh sombong. Kita mah tiba makhluk kecil. Yang boleh sombong Gusti yang Maha Kuasa. Ayo lagi tuh. Tadi mau lagi keparengan. Keluar rendang. Ampun, ampun. Terima kasih, terima kasih. Lah dipukul sih terima kasih. Macem-macem dewa. Ayah mang, kalau emang mamang benar-benar ikhlas tolong ngebantu, jangan pakai segala tanda tangan. Wah. Bagaimana? Nggak sangka saya kudu nggak kuat melawan dawala anak Semar. Aduh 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 dawala is nyanyi mundur mundur, kasih tahu Pramesti Batara Guru taunya ke bawah ini teh tanda tangan dawala ngalanggarin cepat. Cuma Eyang kebalik dulu. Jadi maksudnya Eyang meminta bantuan sama Arjuna, meminta bantuan sama Pandawa, tarik mundur pasukan para dewa. Baik Eyang, hati-hati, hati-hati. Kemana dewa teh? Kalau nggak salah mau minta bantuan sama juragan di Pati Arjuna. Ayeuna urang kumaha ieu? Sia mah cicing we. Engke aing anu maju, si anu nararonton. Nyaho nama sia mah aya kemajuan we. Ieu eta emang kumaha? Kumaha mayuanana sangkan ulang kaujanan. Kica-kica di astana sangkan ulang kaujanan. Sampai Wikudarona di hadapan dawala. Udah. Wikudarona guru besar Kurawa udah. Tama Citra Yuda Citra Gada tuh si udah tuh. Datang lagi tamu. Kalau perasaan gue mah tamu yang datang lebih brengsek dari yang tadi ini, Pak. Mudah-mudahan deh lain ngeganggu ke orang dawan. Manggilin temannya dari sonanya meluk. Kau isi jadi pelipur, kenapa bodohku melo? Puyung gandrung kepiro, badan cuma kepirang arus. Siap disari turut berduka cita. Terima kasih Juragan Aswata. Sempangan jalan Cikampek. Wiku yang mengungku Brahmana yang memuja wayang aku. Miraga Sukma ya Miraga Sukma. Terima kasih, rasanya kita teh kedatangan tamu agung ini teh, tamu bukan sembarangan mak. Wiku Agung Negara Astina, pimpinan Padepokan Randu Sokalima. Lah, murid Wiku Darona bukan tibang 100 200, udah ribuan mak. Berapa negara yang jadi murid Wiku Darona? Salah satu contohnya murid Wiku Darona teh Juragan Pendawa 5 tuh, Bratasena, Dharma Kusuma, Arjuna, Nakula, Sadewa. Lah ini gurunya. Belum Kurawa aja 100. Coba dari Duryudana, Dur Silawati, Dur Sesana, Dur Maketi, Dur Maketa, Dur Wasena. Bukan duren montong. Tuh. Jauh dari Astina sampainya ini di Tegal Karang Tumaritis, tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Terima kasih Dawala Nalagareng Cepot. Wiku Darona datang ini di Tegal Karang Tumaritis, tahu kalau keluarga Tumaritis lagi susah. Maka paribasa kadang Dawala Nalagareng Cepot butuh bantuan, butuh pertolongan. Jangan khawatir, jangan bingung, pasti ditolong pada Wiku Darona Udin. Amin ya robbal alamin. Coba itu namanya Dorna atuh. Pertama atau dalam rangka silaturahmi. Sebab dengan silaturahmi gampang milik rezeki kita, umur kita tambah panjang. Pentingnya silaturahmi. Satu contoh, jauh kita dari Mustikasari silaturahmi ke Pak Haji Rahmat, pan besok tibang seperak dua perak pak kantong ada isinya. Belum makan, belum minum, belum ngopi. Terima kasih Bapak Haji Rahmat, semoga cucunya jadi anak yang soleh, gampang milik rezekinya, panjang umurnya ya man. Tuh. Berguna bagi nusa bangsa agama juga kedua orang tuanya. Tuh. Yang kedua, Wiku Darona datang ini di Tegal Karang Tumaritis atas perintah Prabu Duryudana, Raja Agung, Raja Dunya, rajanya duit, raja kaya. Udah gak ada yang nyamain kekayaan Prabu Duryudana, sebab orang Astina metong boro sifat Prabu Duryudana. Karang utusan Duryudana datang ini ke Tegal Karang Tumaritis ngambil duit gak ada yang itu, diraup, dimasukin ke karung, ditimbang, dibopong. Hampir 2 karung duit dibawain. Lagi di negara Astina maman saking makmurnya rakyat negara Astina, tomboro sifatnya istri pejabat, sekecil-kecilnya istri RT pakai gelangnya juga 5 kilo. Di Astina pakai kalungnya rata-rata 5 Sama anting-anting rata-rata 1,5 kilo. Yang 2 kilo lagi busuk. Tuh sih sama. Ini andel-andelan itu. Lah ilok emas ada yang busuk. Tuh, rakyat mah kalau yang emang nggak pernah gaul gitu tuh. Mana-mana ge emas mah gram bukannya kilo. Bagaimana orangnya goblok? Jangan samain istri pejabat negara Astina sama istrinya Saman. Sebab Saman mah boro-boro sifatnya pakai anting-anting sekilo, dia mah tiba pakai anting-anting 0,5 gram ge dijual buat setoran motor. Mana karena kecabut motornya. Nah, diganti pakai apa? Supaya bininya bekas lubang itu anting-anting gak rapet, pakai benang. Yang benangnya merah. Makanya dia mah bininya pakai jilbab terus. Ngaji mah kagak. Lah itu ngalingin kuping. Saman, cuman Saman Panjak ini mah bukan orang sini. Orang sini mah rata-rata sultan. Sebab minyak adanya di sini. Orang sini mah nggak ada yang doyan ikan, enggak. Bandeng, coba kasih orang sini kalau dimakan teh moal. Saman memang ngejawab terus. Ayeuna ieu kumaha? Siapa cicing we cicing? Ieu urusan aing. Enggak siapa tah. Ulang arah romo. Ngonah entong ngonah, di ngonah-ngonahin. Sunda apaan itu? Is. Ini mah Sunda Bandung. Cuman udah di pinggir tebing. Ya terima kasih atau terima kasih. Jadi maksudnya urusan Raja Astina sehubungan udel yang lagi duka cita, lagi butuh biaya, lagi butuh dana. Kalau bukan orang kaya yang ngebantu orang miskin siapa coba? Sengaja kopi apa dibawa ini? Kopi udah ngopi. Lah belum beli. Siapa yang mau ngasih? Kirain dibawain. Tenang deh, tenang. Iya, es krim kali. Mulai. Gede, duit jambur. Nah, bukan jambu, manis-manis. Apaan? Jambu. Jambu bol. Ya kesukaan saya itu jambu bol, Pak. Cuma jambunya udah habis. Jangan dah, jangan dah, jangan dah, jangan dah. Ya kalau itu gue punya biji bede. Udah jangan dah. Belum punya biji mede, terpaling medenya habis. Tinggal bijinya doang. Ayo bede. Lu ngomong apa? Soal Ki Lurah Semar Badranaya dari bubur sampai urusan yang lain, jangan khawatir. Menjadi tanggung jawab pemerintah negara Astina. Lagi begini deh, orang-orang paling juga pakai laut putih 1 meter 2 meter. Kalau perlu Semar mah supaya lebih mulia lagi pakai 100 meter. Oh, udah kayak kue molen digulungin deh. Ya namanya jorna. Ya kelebihan. Nah, terima kasih gitu. Tapi gitu lah. Pasti ini menyelakit. Coba dah. Tapi syaratnya apa coba? Begini deh. Urusan yang lain menjadi tanggung jawab orang Astina, cuman Udel Gareng Cepot kasih tahu Warasunti Ragen, ntar kalau jadi. Jangan mau sama siapa-siapa. Yang penting mau sama raja asina. Soal warung menyengada sama warung udah aja dirubuhin. Para sekiranya dagang di Bang Pop es dua receh sama kerupuk sekaleng itu kayak orang nitip sama roti di Bekasi makanin anaknya ya. Segala mie 5 bungkus, warung apaan? Belanja mie 5 bungkus, telur 3 biji. Tapi kalau aku ngaku mah warungnya banyak juga. Yang penting bahasa warasuti lagi mau nanti jandanya ke Prabu Duryudana. Semua beres, semua rapi. Warungnya nggak ada, mudah aja tutup. Kalau perlu diburu. Makanan ketiba orang titip. Lah bukan bohong ini mah. Sutiragen. Sutiragen ini mah. Sutiragen rumah. Wah katanya supaya jangan nganggur be. Ya pertama-tama saya ucapin terima kasih yang segede-gedenya juragan atas simpatiknya Raja Astina ke orang Tegal Karang kemarin. Sama-sama. Udah ngerokoknya apa dia? SMA kalau ada Samsung biasa mau, kalau nggak refill. Cepot. Saya main yang di kapal sih. Oh, cepotnya yang ada kapal, saya dia mah mau refill mah. Oh filter. Yang ada kapasnya. Oh dia nggak ada kapasnya. Filter kurang gede. Jarum super kali. Lain. Yang ada kapas. Oh ada kapasnya. Nyisep apa sih lu kok? Sopek. Jorok-jorok. Jorok banget tuh Der. Hancur ini pada. Dia mah dikasih kreatif, nggak ada kapas. Lu mah jangan ngomong lah. Iya. Kata aing sih mah cicing. Cicing. Aing nggak ngomong. Siapa tahu nah besok naik kodok-kodok. Cuman besok mah kudu diikat. Cuman cepot mah kalau nggak diikat itu tidur. Tidur. Kalau nyeplos, kalau nyeplos, banyak punya odong-odong. Jadi diterima Del. Maaf, ini maaf. Dirasa diri saya omongan Wikudarona, tujuan Prabu Duryudana mungkin tujuannya memulia ya man. Tujuannya mah bagus, cuman caranya doang ini yang rasanya saya nggak terima. Itu emang dari apa sebab Del? Kalau emang kita demen sama janda, kita modalin aja. Iya. Pengen jajan kita beliin, pengen kondek kita beliin. Jangan segala nyebut taruh, jangan sama sama-sama. Ntar deh waktunya kalau udah demen mah masa mau kemana? Hah? Ini mau belum apa-apa, pakai segala modalin ini, modalin itu. Yang begini mah di bangsa yang kalau dia modalin istilahnya mesin air, entar kalau nggak jadi mesin airnya diambil, dibawa balik. Beliin bata, aku batanya ditengok lagi. Nah, kita kalau suka sama perempuan, perempuan memang kalau bukan ngarepin lelaki, mau ngarepin dari mana? Ya man. Ya jajan kita beliin, dia hajatan kita modali, yang warung kita modali. Tuh. Jadi maksud si udah, kalau mau pada balik aja dah, balik. Bukan apa-apa bagian bapak saya mah ada duit ya saya kubur, kagak ya saya gantung. Iya. Kasaran orang udah mati ini. Ya, ilok waktunya mah kudu gak ada milik rezeki ya mah. Dari mana orang mah kalau lagi kesusahan, lagi saya di sini kenal apa DKM masjid, kenal apa pengurus masjid, masih bapak saya kudu kali diurusin. Lah, makanya kita kalau bisa mah jangan benci sama ustad, jangan benci sama pengurus masjid, sama ustad mah kita kudu deket, sama guru ngaji mah kudu deket. Adapun masalahnya di sono pelecehan, yang di sono anu, lebake. Kan guru kita mah bukan. Ustad juga bermanusia, iman. Punya salah, punya dosa. Ya cuman sekagak-kagaknya yang namanya orang ngajinya pinter mah dosa nggak mungkin apa kebrocot banget. Tuh. Jadi maksud awal balik dah. Karena nungguin apa dibayar ya udah, ditambahin ya udah. Karena tadi kata Pak Haji Ahmad juga katanya udah bangun lah, udah dibayar ini baik, berhenti mau berhenti berapa kayaknya. Cuman kita makan malu ya man. Namanya wayang mah kudu jam 5. Masalah yang tidak berhenti. Sangkanya jam 6. Lah, dia udah dibayar kita kalau emang belum jam 5, udah jangan pergi. Maksudnya pulang nunggu jam 5. Nunggu jam 5 kali tadi tambahin 2 juta lagi mas. Udah beresin. Diri sampean mau atau syukur terima, nggak mau jangan salahkan orang Astina kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Nah, coba-coba kasar lagi tiba potongan kayak gitu pakai ngerawa. Kalau tiba orang 3 kurang orang 100 daripada kita mati mendingan diri goblok. Hah? Mau marah receh, mau marah ribu, pakai segala ngarawa, pengen mampu. Sud, ngomong kayak Aceh gitu. Pengen modal, si bangsat pakai ngarawa. Anjing. Dasar bener.